50 meetrit kuulketti. Kui me selle siit hooga välja tõmbame, käitub ta väga ebatavalisel viisil. Ta ei lähe üle ääre otse alla, vaid enne võtab suuna ülespoole, kui ennast maa poole keerab. Üritame nüüd üheskoos selle käitumise taga peituva füüsika lahti mõtestada. Mis paneb ketti sedavõrd veidra seaduspära alusel liikuma? Miks see kett üldse purgist välja tuleb? Kettil on mingi mass. Me näeme, et purgi sees liikuv osa on palju lühem kui see, mis on juba purgist väljas ja liigub allapoole. Pikem kettijupp, suurem mass, järelikult talle mõjub ka suurem jõud. See jõudude vahe ongi protsessi liikuma panevaks jõuks ja põhjuseks, miks kett liigub purgist välja, mitte purki sisse ega seisa paigal. Kui me oleme laua peal ja kõrguste vahe puudub, siis kett isenesest kuhugi ei lähe. Kuulketi käitumise paremaks mõistmiseks loome sellest lihtsustatud mudeli. Kett ise koosneb kerakujulistest tükkidest, mis on ühendatud jäikade lülidega. Nad saavad oma vahel küll mingil määral liikuda, aga see liikumine on piiratud ja kokku neid keerata samuti ei saa. Seega kolmest lülist koosnevad segmenti saame kujutada ühe suure klotsina, mis on järgmisega ühendatud painduva nööriga. See mudel meile küll üks ühele vastavust päris eluga ei anna, aga annab piisavalt hea lähenduse, et probleemi mõista. Jääb veel küsimus, miks kett nii suure kaarega õhku tõuseb? Kui me tõmbame ta käima, siis ta hakkab purgist välja liikuma üles suunas, tõmmates sellega ka järgmise lüli kaasa. Vaatame seda põhjas lebavat ühte lüli nüüd. Kiirendus antakse talle servast ja ta tahaks ennast pöörata punktiiriga tähistatud asendisse. Kuna aga põrand on ees, annab see löögi vastu maad ja seega kiirenduse ülesse. Mida suuremaks lähevad kiirused, seda suuremaks lähevad ka jõud ja järelikult peaks kett tõusma kõrgemale. Laseme nüüd ketil kukkuda teiselt korruselt esimesele. Siin aegluubi kaadrites näeme, kuidas kett purgist välja sööstab. Kuna kett on purgis puntras, siis sealt suure hooga lahkudes tekivad selles omapärased liikumismustrid. Sama efekt toimib ka teistpidi, kui ta vastu maad kukkudes langeb natukene kiiremini, kui ta vabalangemisega kukuks. Reaalsus on see, et antud probleemil ei ole veel ühest lahendust. See oli vaid üks võimalikest lähenemisviisidest. Tule TalTechi füüsikat õppima ja võib-olla just sina see, kes antud probleemi kunagi lahendab.